Они поднимут дроны и будут нас лупить с минометов. Я был один день под минометами. Сначала я... Кадыровхойн йолахойн тобанца хиллачу эскархочо цара Украинехь лелийначу зуламе тоьшаллаш гучудаьхна. Вуьйцург ву 49 шо долу Челябинскера Якудза цӀарца вевза Воложанин Александр. Шен Telegram-каналехь цо гайтина къоланаш дина меттигаш. Иштта тоьшаллаш далийна Нохчийчуьра кхел йина пенси боьлху хан йолу божарий цхьана тӀам тӀехь йисина хиларх. Тоххара Воложанин ша дийцарехь, криминалца воьзна хилла ву. Масала, 1990-чу шерашкахь зуламхойн цхьана тобанан урхаллехь хилла ву иза. Йолахочо чӀагӀдарца, Украинан дуьхьал тӀом бан вахар иракарахӀоттийнарг Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана бина кхайкхамаш бу. Кто хочет защитить родину, не думайте. Гуьмсе Ӏамошкахула чекхвала кхечира иза стигалкъекъа беттан юьххьехь. ХӀетахь дуьйна Воложанин зорбане яьккхина 300 сов видео теллина Кавказ.Реалино. Цу тӀехь доккхачу декъана тоьшаллаш ду Нохчийчуьра тӀам тӀе гӀемет хӀиттина нах цхьаьна хьежош хиларх. Цхьахолчу йолахочо боху камерана хьалха шен 56 шо ду, ткъа мехкан урхалло чӀагӀдора, 49 шарал тӀехбевлларш лаамхой санна дӀаоьцуш бац бохуш. Этому деду сколько лет? 56. 56. Цул совнаха, Воложанин чӀагӀдарехь, цунна шена гина кадыровхойн дакъошкахь лаамхой бу бохуш, лазаршца болу нах кхелаш йинарш дӀаязлуш. Ткъа иза бакъ ца дора Соьлжа-ГӀалахь. Донбассе дӀакхаьччул тӀаьхьа Воложанинца цхьаьна нисвеллира Аюб цӀе йолу нохчо. Цо дийцарехь, набахтехь мел кӀеззиг ши шо хан яьккхина ву иза. Мича зуламна тӀехула эскархочо ца дийцина. А отбывал ты с ним в Копейске, недалеко от Челябинска, правильно? А я там... Да-да, это на воле не бывал, но я знаю, где я был. Это где я живу, Челябинск. В Копейске, это недалеко от Челябинска. Украинехь Воложанинан тобано дакъа лаьцна Северодонецк гӀалина динчу тӀелатарехь. Йолахочо гойту долочу хӀусамашкахь зачисткаш еш. Царех цхьаъ кадыровхоша дохадо йоккха топ тухий. Кхечу видео тӀехь Воложанин тобано дӀалоцу украинхойн хьаькаман цӀе. Северодонецк гӀалин кхеташонан секретаран Бутков Игорин. Цигахь карийна тӀом, тӀеман гӀирс, шен трофейш ю олий, цхьахолчу эскархочо шен дола йоху. Воложанин Telegram-каналехь иштта зорбане даьхна украинхойн йийсархошца къиза лелаш, кадыровхоша нехан машен, кхиболу бахам шайна берзош тоьшаллаш. Я здесь хозяин, я здесь король. Это мой дом, я здесь останусь. Аллаху акбар, Ахмат сила. Ахмат сила. Северодонецкан тӀелетачу заманчохь Воложанина масийттаза дӀахьедира Нохчийчуьра йолахошлахь, эскархошлахь эшамаш хилар, билггал маса велла а ца дуьйцуш. Баларех лаьцна кӀоргера хаамаш битина цо. Йолахочун зерашца 600 стаг юкъахь волу цхьана декъехь дийна висина 30 стаг. Оцу юкъана Воложанина тӀечӀагӀдо сепаратисташ бертаза тӀаме хьийзош хиларх тӀом бан хууш боцу хьехархой, кӀур боккхурш. Эти ЛНРовцы и привлекли вот этот миномётный точный обстрел по нам, как слоны ходят. Пришли сюда 30 человек, стоят, первым то, что квадрокоптеры сверху летают. Им говорят: «Птичка, птичка». Они как бараны, короче. Там не военные люди, там шахтёры, короче. Стигалкъекъа бутт бовш Челябинскера кадыровхойн йолахочун чов йира. Северодонецкера цхьайолчу гӀишлон тӀе Оьрсийчоьнан байракх тоха гӀертачу хенахь бӀаьрг баьккхира цунна. Кавказ.Реалин аьтто хилира эскархочуьнца зӀе таса, амма редакцин хеттаршна тергамза дитира цо. Воложанин Александра зорбане даьхначу кадыровхоша лелийна зуламех лаьцна кхин а дукха тоьшалла шайна хаалахь езаш цунах лаций Кавказ.Реалин сайта тӀехь.